Bék takiri 60, 10. Mai ram, meunyoe kub jai tatinggai seumayang keu hangeup teuh. Ya kan? Nyoe takali 10 mangat-mangat takali ju. Meunyoe siuroe hana seumayang, berarti ka 50 thon. Nyoe takali 60. Siuroe udeb saboh dan taseumayang. 5 kali 60. 5 kali 60, 300 thon lam nuraka. Mangkiban man. Hai kok seumayang dah nuraka aja betul. Ya cara tanyoe nyang bereh ya. Ha, meunyoe lagée nyan tacok kesimpulan. Bah hék dan seumayang tatamong lam nuraka aju mantong. Ha. Meunyoe siuroe 300 thon, 10 uroe? Padum? 3000. 10 uroe udeb hana seumayang. Han sempat tatobat takada. 3000. Meunyoe sibuleuen, 9000. Meunyoe sithon, 12 kali 9, 108.000 thon. Pakon? Gara-gara hana seumayang. Ku meunyeusal. Meukiban cara awak. Hai, meunyoe ka roh hana seumayang, kada tobat, janji han lé droe keutinggai. Nyoe ka kutem seumayang, meunyoe na lagée nyan, hai tapike, ya. Karena nyan dosa besar. Allah geubri nikmat keu geutanyoe. Macam-macam nikmat. Biôh geuyue seumayang han teutem. Kan wajar beungéh. Yue seumayang. Boh inoe teuh taudeb tanyoe phon inoe tahirup udara. Oksigen nyang tahirup nyan, na payah bayeue. Na teutrok buleuen trok lé rekening, bayeue oksigen. Teungoh-teungoh keu kahirup, teungoh jaga kahirup, sabe-sabe peuteubiet lé. Sabab meunyoe hana oksigen keumah teuh. Meuseu hana oksigen nyang jeuet tatarek nafah, nyan cit tanyong bak ureuëng seusak. Meuseu tanyoe hana ié, han maté tanyoe. Hana ié meudua uroe ka itheun han maté teuh. Leubeh kadang. Tapi meunyoe hana oksigen, itheun sijeuem. Itheun. Putôh ju, hon tajingeuk tan, tapeukeue keunoe hana, tapeukeue keudeh tan. Nyang keu keureupek-keureupek ju meuninggai.